Trump on ennast otse nurka mänginud. Ja kuna maailm on liiga hajameelne, et seda märgata, tänu igapäevasele Ameerika Ühendriikide ja Iraani diplomaatia jamale, ei jõua me isegi sügavamate tagajärgedeni, mis sellel on suuremas läbirääkimiste pildis. Näete, kui bensiini hind tõuseb, võtab selle langemine aega. Ja hoolimata sellest, et vahevalimised on veel mitme kuu kaugusel, oleme me punktis, kus bensiini hinnad jäävad kõrgeks ka novembri vahevalimiste ajaks. Asjalooliselt on see olnud halb võimul olevatele parteidele. Aga me ei saa seda vestlust siin lõpetada. Kriisiolukorras läbirääkimised viivad sageli ootamatute suheteni ja siin oleme ühe sellise ees. Mida vähem suudab Iraan novembris valimistulemusi kontrollida, seda rohkem saab Trumpi administratsioon läbirääkimistel nõuda. Põhiidee on selles, et Iraanil on mõjuvõimu vaid siis, kui tema tegevus võib Trumpile kasuks või kahjuks tulla. Ja vahevalimiste puhul on see rong enamasti juba läinud. Seega alustame täna sellest, milline on tõenäoline bensiinihindade areng novembris ja miks kõrged hinnad püsivad. Seejärel vaatan üle, mida poliitikateaduslik kirjandus ütleb selle kohta, kuidas valijad reageerivad majandusoludele enne valimisi. Vihjeks, see ei ole Trumpile hea. Ja lõpuks uurime, mida see tähendab laiemateks läbirääkimisteks Iraaniga. Sellegipoolest alustame sellest, kuhu naftahinnad tõenäoliselt liiguvad. See on huvitav probleem logistika ja tehnoloogia tasandil, kuid lõppkokkuvõttes on see poliitiliste probleemide eellugu. Nii et ma säästan oma energiat, said aru, hilisemateks osadeks. Põhiprobleem on selles, et pärast konflikti lõppu ei saa nafta hindu lihtsalt taastada sõjaeelsele tasemele. Tavapärane seletus, mida selle kohta näete, on midagi sellist. Ilmselgelt on naftafirmad ahned ja tahavad tarbijatelt iga viimase sendi välja pigistada. Ja kuigi naftafirmad tõepoolest tahavad tarbijatelt iga viimase sendi välja pigistada, see ongi ju äri mõte, on tegelikult turujõud need, mis põhjustavad hindade aeglase languse. Sügavama seletuse saame jagada 4 osaks. Esiteks on kokkuleppe eelduseks, et midagi muud saaks üldse juhtuda. Võite olla märganud, et ma olen lõpetanud Iraani läbirääkimiste igapäevaste arengute arutamise. See polnud juhuslik valik. See oli minu poolt teadlik otsus. Nädalaid enne, kui ma lõpetasin, oli see olukord juba muutunud selliseks, kus tuleb vaadata, aga mitte kuulata. Selle ümberkäiv meediadiskussioon on siiski jätkunud. Lubage mul asjad kokku võtta oma tavapärasel moel. Ma ei näe selles vallas mingit edasiminekut. Kuna rahvusvahelised läbirääkimised on piinavalt läbipaistmatud, on siiski võimalik, et homme toimub läbimurre. Aga ma ei soovitaks sul oma vaba aega sellele mõeldes raisata. Siiski on praktiline tagajärg see, et hinnad ei saa hakata langema enne, kui see on lahendatud. Pärast seda, kui me oleme kokkuleppe saavutanud, tuleb väin ikkagi uuesti avada. On olnud väga pessimistlikke hinnanguid, et selle juhtumiseks võib kuluda 6 kuud. Lõppude lõpuks võis Iraan sinna miine paigaldada. Kõigi viimaste leidmine võtab igaviku. Olgu, aga see ei ole siin eesmärk. Eesmärk on avada koridor, millest laevad saavad ohutult läbi sõita ning anda kindlustusandjatele piisavalt kindlust, et läbipääs on võimalik. See nõuab oluliselt vähem tööd kui täiesti ohutu veetee loomine. Lisaks märgin, et Euroopa Liit on osa sellest protsessist, et aidata puhastustöid kiirendada. Olen seda öelnud esimesest päevast alates, hoolimata paljudest kommentaaridest, mis viitasid, et ma ei tea, millest räägin ja et Euroopa ei sekku kunagi Trumpi avantüüridesse. Aga nagu olen samuti esimesest päevast öelnud, nii partneri kaasakiskumine ei toimi. Kaasakiskumine tähendabki definitsiooni järgi partneri sundimist midagi tegema, hoolimata sinu enda avantüüridest. Euroopa teeb seda, mida Euroopa peab tegema, et energiahindu alandada. Vastasel juhul on valimiste poliitilised tagajärjed katastroofilised. Sellest räägin kohe lähemalt. Ja kui sa oled ebakindel Euroopa vältimatu rolli suhtes siin, siis ma soovitan sul uudiseid vaadata, sest Euroopa Liit on juba enamiku mehhanismidest selle elluviimiseks paika pannud ja ootab vaid tegutsemise alustamist, kui on kindlus, et neid ei tulistata. Aga kui sa sellest loost ilma jäid, ei pruugi see olla sinu süü. Euroopa tegevustest selles vallas annavad rohkem teada parempoolsed väljaanded, sest see on sõja suhtes mõnevõrra positiivne vaatenurk.
tead, kui ainult oleks olemas viis, kuidas tagada, et saaksid oma uudiseid erinevatest allikatest. Uta, see võimalus ongi olemas. See on tänase video taaskordne sponsor Ground News. Nende pimealasakk näitab, mida poliitilise spektri mõlemad pooled tähele ei pane, andes sulle ülevaate nii sellest, millest sa ilma jääd, kui ka sellest, mida sa võib-olla näed rohkem kui sinu vastaspoole sõbrad. Mulle meeldib ka oma igapäevast kokkuvõtet vaadata, mis võtab igal hommikul kokku mõned olulisemad uudised. Siin on näiteks üks uudis Iraani presidendist, kes üritab tagasi astuda, ja teine Ukraina soovist saada luba Patriot-rakettide kodumaiseks tootmiseks. Ja minnes adressile ground.news/lines või ground.news/lines on maps või skaneerides ekraanil olevat QR-koodi, saad Vantage'i plaanilt suurepärase 40%-lise allahindluse. See annab sulle ligipääsu funktsioonidele, mida ma siin näitasin, ja veel paljule muule. Seega, suur tänu veel kord Ground Newsile selle kanali jätkuva toetamise eest. Ülejäänud probleemid naftahindade taastamisel on pigem tehnilised. Kui keskendume sellele, kuidas maapõuest tulev tooraine muutub millekski kasutatavaks, siis satume kohe mõningate probleemide otsa. Huvitav fakt. Sõda hävitab asju. Asjad nagu rafineerimistehased Mehhiko lahe rannikul või infrastruktuur, mis üldse tooraine maapõuest välja toob, või eksporditerminalid, kust kütuse teekond lõpptarbijani algab. Enamik sellest ei ole novembriks veel taastatud. Ei, meil ei ole järgmisteks valimisteks veel 20 miljonit barrelit naftat Hormuzi väina kaudu liikumas. Mul on selle kohta veel üks nüanss lisada. Võite meenutada, et mõned nädalad tagasi oli Iraan jõudmas oma nafta ladustamise võimekuse piirini. Iraan ei ole vahepeal naftat läbi Hormuzi väina välja vedanud. Nii et midagi pidi seal muutuma ja tõenäoliselt pidi Iraan osa oma naftakaevudest sulgema. See on veel üks asi, mida ei saa lihtsalt uuesti tööle panna pärast väina taasavamist. Lõpuks on veel reservide probleem. Ma tean, et see võib kõlada uskumatud, aga nafta hinnad on viimase 3 kuu jooksul osaliselt alla surutud. Riigid on vaadanud pakkumise vähenemist ja reageerinud sellele, lastes strateegilisi naftareserve turule. 13. mai seisuga, mis on viimane päev, mille kohta meil andmed on, oli vabastatud 164 miljonit barrelit. Kui prognoosida seda tänasesse päeva, oleksime umbes 200 miljoni juures, mis on ligikaudu pool sellest, mida riigid on lubanud kättesaadavaks teha. See moodustab umbes 11% ära langenud pakkumisest. Kui nafta hakkab Hormuzis lahkuma, hakkavad need riigid oma strateegilisi reserve sulgema, mis tasakaalustab osa pakkumise muutusest. Palju hiljem hakkavad nad oma reserve taas täiendama, mis kunstlikult suurendab nõudlust. See on üks peamisi põhjuseid, miks nafta hindadel kulub kaua aega, et lõpuks baasväärtusele naasta. Üks oluline märkus, mille pean edaspidi lisama, on see, et sõja lõpetamine ükskõik millisel hetkel praeguse aja ja novembri vahel tooks naftaturgudele kohest leevendust. Ja mida rohkem aega jääb kokkuleppe ja valimiste vahele, seda rohkem hinnad langevad. Seetõttu mõjutavad läbirääkimised Iraaniga endiselt gaasihindade ligikaudset taset. Lihtsalt leevenduse ulatus on enne novembrit piiratud. Olgu, kui oleme nüüd kindlaks teinud, et gaasihindade langus sõjaeelse taseme kanti võtab kaua aega, räägime sellest, kuidas see mõjutab 2026 aasta vahevalimisi. Nüüd võib olla ahvatlev väita, et olukord on ilmselgelt halb Trumpi administratsiooni jaoks ja siis jutt lõpetada. Sul võib isegi olla aimdus, miks olukord halb on, eriti mis puudutab gaasihindu. Kui sa meenutad 1979 aasta naftakriisi ja seda, mida see tegi Jimmy Carteri tagasivalimise katsele. Viieks, Reaganist sai president. Aga mingil moel on olukorra tegelikkus mõnes mõttes hullem ja mõnes mõttes parem, kui see võib tunduda. Üldiselt räägime me nendes videotes palju sellest, milline näeb välja strateegiline tegutsemine. Ja igati loogiline, kui meie fookus on liidri tasandi otsustel. Ma tean, et klaviatuurikangelastel on lõbus liidreid nende töö kehva tegemise pärast spiigata, kuid võimul on raske kaua püsida, kui sul pole head tunnetust selle kohta, mis on tark ja mis mitte. Kus rumalad asjad kipuvad juhtuma, on see tavaliselt sellepärast, et kas liidrid seisavad silmitsi institutsionaalsete piirangutega, mis takistavad neil paremaid valikuid tegemast, või ei ühti nende eelistused sellega, mida avalikkus tahab või mida liidrid traditsiooniliselt oluliseks peavad.
Seevastu ei ela ma mingis illusioonis, et keskmine valija käituks strateegiliselt targalt. Valimisi toimub liiga harva ja iga üksiku inimese hääle mõju on liiga väike, et valijatel oleks üldse motivatsiooni sellest paremaks saada. Ja seetõttu on valijatel igasuguseid käitumuslikke veidrusi, mida me valimistel ikka ja jälle näeme. Tavaliselt uuritakse neid mõjusid presidendivalimiste kontekstis, kuid usaldage mind korraks ja mõelge, kuidas samad probleemid tekivad ka siis, kui vahevalimised on sisuliselt presidendi usaldushääletus. Mis nad ka on? Võib-olla kõige tuntum neist käitumuslikest eripäradest on see, et valijad hoolivad sellest, mis on majanduses hiljuti juhtunud. See on vastupidine terviklikule lähenemisele, kus hinnatakse kandidaadi tegevust kogu ametiaja jooksul. Ja ärme isegi teeskle, et keskmine valija püüab luua mingit võrdlusbaasi, millega kandidaati võrrelda, selle asemel, et lihtsalt vaadata, kas number liigub üles või alla. Näiteks ei oleks nii oluline, et majandus kasvas eelmisel aastal 10%, kui see sel aastal paigal püsib. Tegelikult on valimiste seisukohalt nullkasv eelmisel aastal ja 10% kasv sel aastal kindlasti parem, isegi kui majanduslikult oleksime viimase variandi puhul kehvemas seisus. Tegelikult, kui oled jälginud kogu seda draamat, mis ümbritseb Föderaalreservi kontrolli ja seega ka intressimäärade määramise võimalust, hakkab see kõik mõistlikuna tunduma. Presidentidel on tugevad stiimulid majandust vahetult enne valimisi ergutada, riigi pikaajalise tervise arvelt. Föderaalreservi sõltumatus on selle peatamiseks ülioluline. Samuti, kui majanduslik olukord oleks nii hea, et tavaline president suudaks saavutada 20% kasvu, siis seda hüpoteetilist presidenti ei karistataks eriti. Ta kasvatas majandust ikkagi 10%, isegi kui see oli poole vähem, kui oleks pidanud olema. Jällegi, keskmine valija ei võrdle tulemusi. 10% kasv on suur number ja sellega asi piirdubki. Igal juhul, selle loo õppetund on halb uudis Trumpile. Majandusnäitajad ei paistnud 20-25 aasta jaoks liiga halvad, hoolimata Trumpi parimatest pingutustest tekitada majanduskatastroof lõputu tariifiähvarduste vooga. Aga see on 20-26 aasta vahevalimiste jaoks sisuliselt ebaoluline. Teisest küljest ei ole uudised Trumpi jaoks mitmetel põhjustel nii halvad, kui need võivad tunduda. Esiteks, tänapäeva poliitilise polariseerumise ajastul on niigi vähem kõikuvaid valijaid. Seega on nende mõjutatavate inimeste protsent, keda saab mõjutada, küll kõrge, kuid neid ei ole nii palju kui 30 aastat tagasi. Teiseks, ja ma tean, et see võib kõlada veidralt, kuid Trumpi karistatakse peamiselt kõrgemate kütusehindade pärast. Teda karistatakse vähem selle eest, et ta on kõrgemate kütusehindade põhjustaja. Teisisõnu, kõrged hinnad on Trumpile halvad, olenemata põhjusest. See on naljakas, sest presidente karistatakse sageli kõrgemate kütusehindade eest, kuigi neil on nende üle väga vähe kontrolli. Nüüd, ühes olukorras, kus presidendil oli nende üle palju kontrolli, on olukord vastupidine. Ja et naasta selle teema varasema punkti juurde, siis see ongi põhjus, miks Euroopa aitab väina avada. Isegi kui Euroopa valijatele ei meeldi mõte, et nende riik aitab Trumpi, karistavad valijad Euroopa juhte kõrgete bensiinihindade eest, kuigi nemad ei olnud selle olukorra eest vastutavad. Kordan veel kord, et Ameerika Ühendriikides oli selge võimalus seda probleemi vältida. Lihtsalt ära alusta Iraani sõda. Kuid on olemas märkimisväärne osa valijaid, kes hääletaksid vabariiklaste vastu ainult seetõttu, et kütusehinnad on kõrged. Olgu see siis Iraani sõja või loodusõnnetuse tõttu, mis viisid Mehhiko lahe rannikul asuvad rafineerimistehased rivist välja. Ma tean, et see kõlab sulle jälle veidralt. Kuid ainuüksi selle video vaatamise tõttu oled sa hästi informeeritud vali ja tõenäoliselt kuulud selle näitaja järgi 90%. Sa oled ebatavaline, heas mõttes, ja sinu arusaam nendest teemadest ei ühti keskmise valijaga. Ma ütlen siiski, et Iraani sõda on väga olulise tähtsusega teema, seega see summutav efekt ei ole nii tugev, kui oleks olnud siis, kui Trump oleks ajanud peenemat poliitikat, mis oleks viinud samasuguse hinnatõusuni. Lõpuks on tõenäoline, et kütusehinnad hakkavad novembriks langema. Valijad pööravad tegelikult valimiste ajal tähelepanu tuletisinstrumentidele. See on Trumpile parem, kui kütusehind on $4 ja on viimase nädala jooksul langenud 25 senti, kui see, et kütusehind on $4 ja on viimase nädala jooksul tõusnud 25 senti. Põhijäreldus on see, et olukord näeb Trumpi jaoks üsna kole välja, vähemalt selles osas, ja see vähemalt märkus võib anda aimu, kuhu me siit edasi liigume.
tõepoolest, lõpetuseks peaksime vaatama laiemat pilti ja mõistma, kuidas see mõjutab suuremaid küsimusi Iraani läbirääkimistega seoses. Lubage mul alustada eessõnaga. Ma ei taha väita, et tean, milline läbirääkimiste hõõrdumine hoiab majandussõda ja kergeid sõjalisi operatsioone jätkuvalt käimas. Me võiksime pikalt rääkida Netanyahu sisemistest muredest seoses võimalike kohtuasjadega pärast sõja lõppu. Ja siis saame selle siduda sellega, kuidas Ameerika Ühendriigid võivad lõksu jääda. Siis on veel Trumpi isiklikud eelised. Kõige olulisem neist on meedia ja kongressi takistamine teiste valdkondade uurimisel. Pentagoni inimesed võivad olla tõsiselt mures tuumarelvade ja võimu nihkumise pärast. Ja vaadates Iraani ettepanekuid, on lihtne järeldada, et mõlemad pooled ei suuda kokku leppida, milline on sõja oodatav tulemus. Pean veel lisama, et me ei saa täielikult mõista, kuidas läbirääkimiste keskkonna muutmine mõjutab sõja ja rahu tulemuste ootusi, kui me ei tea, mis on läbirääkimiste takistus. Aga ma võin öelda, et pärast novembrit püsivalt kõrgete gaasihindade esmaseks mõjuks on Trumpi läbirääkimispositsiooni tugevdamine. Olgu selge, ma ei ütle, et see oleks Trumpi administratsiooni või ameeriklaste jaoks üldiselt hea. Mõlema osapoole heaolu hõlmab ka valimistulemusi ja majanduslikku jõukust. Ma räägin lihtsalt kahepoolsetest, nullsummalise läbirääkimiste tulemustest Ameerika Ühendriikide ja Iraani vahel. Hea meeles, et kanoonilises ülesehituses on sõja hind alternatiivkulu. Võitluse kaotused koos rahu lisahüvedega. Tõenäoliselt hoolib Trump 2026 aasta vahevalimistest, sest need määravad tema võime järgmise 2 aasta jooksul seadusi vastu võtta ning ka selle, kui palju kongressi kohtukutseid ta peab silmitsi seisma. Ta ei hooli eriti ka sellest, mis juhtub ajavahemikus pärast seda kuni 2028 aastani, sest see on juba kellegi teise probleem. Seega võib Trump mõnda aega olla tõepoolest sisemiselt arvestanud sõja kõrgemate kuludega. Omakorda oleks Iraan võinud kasutada tema probleemi vahevalimistega, et saada parem kokkulepe. Praeguseks, erinevalt sellest, mis toimub väinas, on see võimalus juba möödas. Või vähemalt enamjaolt möödas. Iraan on kaotanud ähvarduse mõjujõu, sest Trump on niikuinii selle probleemiga juba kimpus. Visuaalselt tähendab see Ameerika Ühendriikide kulukõvera kokkuvarisemist, mis tõstab miinimumi, mida Trumpi administratsioon oleks valmis vastu võtma. Tõenäoliselt oli Iraan sellest kõigest teadlik ja lasi sellel ikkagi juhtuda. See viitaks sellele, et Iraan uskus, et pikaajaline võitlus oleks siiski ootuspäraselt parem, mis võib tähendada, et sõja lõpuni on veel märkimisväärselt aega. Pea siiski meeles, et selline ennustus ei pruugi paika pidada, kui me uurime probleemi selgelt määratletud läbirääkimistõketega. Näiteks, kui Iraan uskus ekslikult, et Trumpi administratsioon annab 6 aega tagasi alla, kuna see on eriti haavatav vahevalimiste poliitiliste tagajärgede suhtes, siis annab tagasi lükatud pakkumine Iraanile teada, mida on vaja kokkuleppe saavutamiseks. Iraan hindas olukorda sisuliselt valesti ja nüüd peab ta oma vea parandama. Tõsiasi, et Iraanil läheb nüüd halvemini, on lihtsalt kõrvalmõju. Siiski võivad kitsama läbirääkimisruumi tagajärjed ikkagi domineerida, jättes meid kokkuleppest kaugemale kui varem. See on tohutu teoreetiline segadus. Niisiis, mis on meie tänased peamised järeldused? Oleme jõudnud punkti, kus on peaaegu võimatu, et gaasihinnad naaseksid novembriks sõjaeelsele tasemele või selle lähedale. Uuringud gaasihindade, üldise majanduse ja valimiste kohta näitavad, et vahetult enne valimisi antud viimaste kuude signaalid on palju olulisemad kui majandusolukord tervikuna, mis on halb märk Trumpile. Ainsad positiivsed küljed on see, et valijatele läheb korda majanduse suund ning praegune poliitiline õhkkond on uskumatult polariseerunud. Hoolimata sellest on administratsiooni kaotatud lootuse kummaline tagajärg vahevalimistel see, et nüüd on tal Iraaniga kahepoolsetes läbirääkimistes tugevam läbirääkimispositsioon. Tänan veel kord Ground Newsi tänase video toetamise eest. Minge aadressile ground.news/linesonmaps või skannige oma ekraanil olevat QR-koodi, et saada Vantage paketilt suurepärane 40% soodustust. Kui teile tänane video meeldis, siis palun laikige, jagage ja tellige kanal ning kohtume juba järgmisel korral. Olge tublid!